Bismillahirrahmanirrahim. Inna lil muttaqina mafazan, hadaiqa wa a'naba, wa kawa'iba atraba, wa ka'san dihaqa. La yasma'una fiha laghwan wa la kidzaba. Jaza'an min rabbika 'ata'an hisaba. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, utamaèpon ajunan sè molja Kiai Haji Hasbullah Hadi, sè ampon molang kaulâ ajunan, dâ' salèrana bhâdhân kaulâ sanget tamolja'aghi, dâ' salèrana bhâdhân kaulâ sanget to'ati. Ajunan sè molja Kiai Marsub, ajunan Kiai Sahlan Suri, ajunan Kiai Haji Maskur, tor jhughân ta' kalèp secara istimewa undangan kita bersama sè dhâggi' bhâkal molang kaulâ ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Malik Sanusi sè dhâri Bondowoso. Bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru sè hadir, nyo'on sapora, ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, para seppo pini seppo, utamaèpon Bapak Saiful Rizal Habibi selaku pemangku dhisa. Jhughân bhâdhân kaulâ to'ati beserta seluruh jajaran aparatur dhisaèpon, baik di tingkat carèk otabâ apel yang hadir. Juga tidak lupa dari Babinsa dan Babinkamtibmas, juga hadir dari kepolisian Polsek Tongas. Juga tidak lupa pasukan TNU atau Tentara Nahdlatul Ulama garis miring Banser. Sè mangkèn manjheng è budi ghulâ nè. Nèka ajâgâ ghulâ, kèng mon terop rempa' nèka buru dâ'-adâ' marèn. Ca' ghellâ' ongghuwân. Apa ca' ngoca' enten, coba ngoddi rempa' terop, mon ta' ghâgghâ. Ghulâ toman è Mekkasân pangajiân, terop rempa', haram sè ajâgâ temmo bâdâ è bâbâ. Ca' ghellâ'. Ma' ghellâ' kèya, ya. Ma' teppa' ka sè ca'-lèca' kabbhi duwâ'na. Siap. Siap buru. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ah, nèka sè buru adâ' arembhughân nèka. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, ta' kalèp Sohibul Manzil wa Sohibud Da'wah Bapak Farid beserta keluarga, bân sadhâjâ para undangan, lakè' otabâ binè', dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, è kasempadhân lagghu mangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir apolong alèngghi asareng dâlem kabâdâ'ân sehat. Lebbi-lebbi apolonga kaulâ ajunan sa'at samangkèn alako to'at. Mandhâr ta' coma apolong è Bringin Anom, tapè sampè' ka sowarghâ pagghuna apolong kaulâ ajunan. Karna tandhâ orèng Maso' sowarghâ nèka ghi' è dhunnya sempat alako bhâghus para rabu. Dhâddhi mon terro onènga sèra orèng sè èpèlè salamet, salalu sempat alako bhâghus, nèka tandhâ orèng èpèlè maso' sowarghâ. Ajunan sè hadir mangkèn nèka bânnè ta' rèpot, padâ kèng adina lako, bhender? Sampèyan sè entar nèka mangkèn bânnè semma', dhi' u-jhâuwâ sapèdaan dâpa'. Sè ma'-semma' mangkèn èling-jhelling ta' èkatèla'. Bângkè sè dhi' jhâu dâpa', sè ma'-semma' ta' entar. Dhâddhi entar ka tempat bhâghus ka'dinto, bânnè marghâ sampèyan nganggur. Sè nganggur mangkèn in-maènan HP è bungkona. Sampèyan andi' lako èdina lakona. Sè dhi' jhâu sampèyan dâpa', sè ma'-semma' tor kadhâng ta' entar para rabu. Dhâddhi tandhâ orèng salamet, manabi bâdâ tempat bhâghus, pas sempat untuk alako, ka'dinto tandhâ orèng salamet. Nèka mon sampè' èabi' kabbhi bi' ghulâ kembung è attas marèna. Ka'iyâ jhâ' bukka', ghibâ molè ka'iyâ. Bânnè tong ajâ ghibâ molè kèya. Entok-tok bi' ghulâ marèna. Torè jhâ' bit-abit, akhèrra terrossaghi pidato. Adâ' ènte' sampèyan. Sèra ghâr ngènom. Mè' ghibâ polè aèngnga ka'iyâ. Korupsi rèya. Karèna kala' dhibi' ghi'na. Mandhâr bi' Allah kaulâ bân ajunan terros èparèngè kasempadhân untuk alako bhâghus para rabu. Amin. Salalu sempat alako kasaèyan. Amin. Bân nèka dhân ghulâ kanto du kalèna mangkèn, ènggi. Dulu pernah nyampe sini, mangkèn apangghi polè bân ajunan. Alhamdulillah, nèka berarti tandhâna sampèyan ghi' lo' matè. Bâ mon matè kan lo' entar polè sè dhika ghi. Mandhâr terrosa lanjhâng omor. Mandhâr lanjhâng omor. Lanjhâng omor sè barokah. Dhâddhi lan-jhâlân salamet dhunnya akhèrat. Amin. Para rabu, ada beberapa yang telah Allah tanggung. Bâdâ pan-saponapan parkara bi' Allah sè ètangghungngaghi dâ' kaulâ ajunan. Bi' Allah ètangghung ghulâ bân ajunan è dâlem mas'ala sè ètangghung bi' Allah, nèka makè la ta' usaha'a paghun ollè ghulâ bân ajunan. Nyamana bhâi ètang. Dan ada beberapa hal yang Allah tidak menanggung itu, tetapi kita harus berusaha sendiri. Bâdâ bhârâng sè bi' Allah lakar ètangghung para rabu. Bâdâ bhârâng nèka bi' Allah ta' ètangghung mon ta' usaha kaulâ bân ajunan, ghulâ bân ajunan ta' ollè. Ponapa bhârâng sè ètangghung bi' Allah? Ibu nyo'on korangè sakonè'. Ma'lè ta' cè' bânnya'na lembung. Cik. Nah, tor sakalangkong, dâr maso' sowarghâ bân lon-salon sampèyan. Lah, kan mon sanèka bâktiyar sowara ghulâ, kan, ghi? Kan nyamanan sè tiyar, ta' ènggi, Bu? Iyâ, ko. Bâdâ padâ bân sampèyan sè è bâbâ. Satarètan. Macem nokol sampèyan ka ghulâ. Macem ta' nyaman pajhellingan. Allahumma sholli ala Muhammad. Ponapa'an sè ètangghung bi' Allah? Perhatikan. Satu, Allah nangghung mas'ala odi' bân matè. Dhâddhi, odi' matè nè tangghunganna Ghustè. Nomer dua, Allah nèka nangghung rizki, rejekkèna manossa nèka ètangghung bi' Ghustè. Nomer tello', Allah nèka nangghung jhudhu, jhudhu nèka ètangghung bi' Ghustè. Ketiga-tiganya ini ditanggung oleh Allah. Sè partama, odi' bân matè ka'dinto tangghunganna Allah para rabu. Mangkana Allah adhâbu neng Al-Qur'an, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Alladzi khalaqal mauta, Allah sè aghâbây dâ' kamma. Wal hayata, Allah sè aghâbây dâ' odi' matè nè, Allah sè nangghung para rabu. Bi' Allah èawwali, khalaqal mauta, aghâbây matè, wal hayata, bân odi'. Ghulâ atanya'a, odi' kaadâ' napa matè kaadâ'? Ghâlluwân odi'eng napa ghâlluwân matèna? Ca'na sapa sè ghâlluwân odi'eng, Bu? Ghâlluwân matèna, matè ghâllu bhâru. Empiyan, Di. Haho. Lah nèka Allah sè adhâbu, "Alladzi khalaqal mauta," Allah sè aghâbây dâ' ka matè ghâllu. "Wal hayata," bhâru kamma ghâllu, matè ghâllu, pa. Odi' napa odi' ghâllu matè? Matè ghâllu. Ta' parcajâ empiyan. Mon pas odi' ghâllu, Bu. Wah, iko. Coba, ghulâ madhâpa' ayat Allah sè laèn. Allah neng ayat laèn dhâbu sanèka, "Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum, tsumma yumitukum, tsumma yuhyikum, tsumma ilaihi turja'un." Dâ' remma sampèyan rèng tongas sè kafir ka Allah. "Wa kuntum amwata," lambâ' sampèyan dâ'-adâ'eng matè ghâllu. "Fa ahyakum," maka bi' Allah tsumma yumitukum, marè odi' matè. "Tsumma yuhyikum," marè matè èpaodi'. Jelas? Dhâddhi matè ghâllu bhâru, marè odi'. Matè bhâru, mon marè matè. Cè' pèpènthongnga bân aèng jârèya bi' ko' sakalè kakè, yu. Kakè jhâ' man-dâ'emman pèkkèrra. Kodhu pa' karè ngabâ dinna' rèya. Cèrèmmeddhâ ko'. Matè odi' polè. Ma' bâdâ banserra ghellâ'. Mon banser jâ malerrok adâ' dâ' ta' ollè abuliyân. Ghellâ'. Arè mon banserra dâ' iyâ jhâ' ngèco' bi' malèng arèya. La, nga' sè tèmoran, dâ'. Bo, aobâ pan yalem. La, dâ' iyâ rè terros. Malerrokan dhiddhi' aghi'. Dâ' iyâ, adhu, torè ghulâ soro mopènthong. Tebu' bintil lagi ko' marèna. Perhatikan, manusia itu diawali mati pertama kali. Makanya kata Allah, "Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata," he rèng bringin anom. Dâ' remma sè kafir ka Allah, lambâ' sampèyan èghâbây dâlem kabâdâ'ân matè. Kaulâ atanya'a, bayi di perut ibu itu hidup dulu apa mati dulu? Matè kaadâ', manossa nèka èghâbây matè kaadâ' para rabu. Mangkana èawwali, "Khalaqal mauta wal hayata." Mati dulu baru hidup. Dhâddhi bânnè odi' kaadâ' pas matè, tapè manossa nèka èawwali matè ghâllu. "Fa ahyakum," salastarèna matè pa' bulân, bhâru bhâji' nèka, oh. Kapan odi' pas ngoca', "Eh, iyâ aghuli è kanan. Eh, aghuli è kacèr. Eh, aghuli è bâbâ." Bhâji'. Apa ko'? Aghulubuk. Allahumma sholli ala Muhammad. Baru setelah manossa nèka matè para rabu, odi' ètabu'eng rèng seppo binè' sampè' lahir, sampè' samangkèn. Ini adalah kehidupan setelah mati. Matè 4 bulân, èpaodi' mangkèn. "Tsumma yumitukum," ghu'-lagghu' bhâkal matè. "Tsumma yuhyikum," maka manossa bhâkal èpaodi'. Bilâ odi' polè nèka? Samarèna kiyamat para rabu bhâkal èpajâgâ polè. Mangkana neng surah Yasin, "Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin." "Inna nahnu nuhyil mauta," kami akan hidupkan kembali orang yang sudah. Kapan itu? Saamponna kiyamat, manossa nè jâgâ polè, nga' mangkèn polè nèka. Saamponna alam nèka ancor, saamponna alam nèka kiyamat, salastarèna ancor, akan terjadi hujan selama 40 hari, 40 malam. Bhumè nèka rata para rabu. Maka erroh, sè mangkèn erroh nèka bâdâ è alam barzakh, sè erroh nè mangkèn kan èpèsa erroh dâri bhâdhân, bhâdhân maso' ka dâlem kobhur, erroh èsabâ' ka alam kobhur. Maka erroh di alam kobhur atau alam barzakh dikembalikan lagi kepada jasad yang ada di kuburan. Dhâbuna Imam Qurtubi, "Yanziluna min kuburihim kal jaradil muntasar." Manossa nèka pas èpajâgâ dâri kobhurân, persis padâ bân bâlâng è lapangan, jâgâ nyalathak. Dâri kobhurân pas odi' nga' mangkèn polè nèka. Manusia akan dihidupkan kembali. Kapan? Setelah hari kiamat. Neng-enneng è attas kobhurân nèka sè ènyama'aghi Yaumal Ba'si, hari dibangkitkan kembali dari kubur. Manossa jâgâ dâri kobhurân, erroh apolong bân jasad, odi' polè. Odi' è attas kobhurân nèka adântè' mahsyar 7 taon, ca'èpon ulama. Mangkana mon ngobhurraghi mayyit, jhâ' pèsa, jâgâ di kobhurân ma'lè ta' mellas, ma'lè kennal. Dhâddhi mon eppa' kobhurraghi bârâ', embu' kobhurraghi bârâ', majâdhi' è bârâ'. Mon ana' kobhurraghi tèmor, manto sabâ' è tèmor, ponakan sabâ' è tèmor. Dhâddhi jâgâ dâri kobhurân bâdâ sè kennal, "Kakè, Su?" "Iyâ, Ti, dâ' iyâ." Dhâddhi manossa nèka bhâkal odi' polè para rabu, bhâkal jâgâ polè. Bu, jhâ' sakèng apan matè, pas terros matè, nyaman ta' pot-rèpot, sossa rè odi' polè marèna. Dhâddhi, mon la odi' polè rèya. Bâdâ rèng acara mè sambit. Ajâ kabâlâ cè' lucuna, nyangghu Teletubbies engko' ngara. Bâdâ kèyaè kabâlâ lucu rèng. Èangghep Doraemon, èangghep Pokemon engko' bi' dinna'. Allahumma sholli ala Muhammad. La odi' bân matè nèka para rabu. Perhatikan, nèka sè nangghung Ghustè. Odi' bân matè nèka bânnè urusanna orèng Tongas, bânnè urusanna orèng Beringin Anom, tapè odi' bân matè nèka sè nantowaghi Ghustè. Coba toraè bi' empèyan para rabu urusan matè nèka. Manossa nèka tor kadhâng, ca'na manossa nèka sakè' sara macem ta' kèra abit, macem matè. Tapè bânnya' ternyata ghi' bârâs odi' polè, bâdâ. Hat-sehat, res-bârâs, ring-ghering, matè mendadak, ghâgghâr sakalè ngadâ' ta' sakè' langsung matè. Bânnya' napa ta' bânnya'? Matè nèka para rabu ta' bisa diprediksi kalabân akal. Apa-napa ma' ta' bisa? Soalla urusan matè bân odi' nèka bânnè ngangghuy usahana manossa, tapè matè bân odi' ka'dinto mornè tangghunganna Ghustè. Jelas? Ta' maso' akal para rabu, tor kadhâng. Kholil Yasin nè. Ghi' dâpa' arè mangkèn dâ' ka Beringin Anom, sehat, ta' andi' panyakèt, ghi' ngodâ, acaramah sowarana ghi' santa'. Tapè siapa tahu palèman dhi' ka'anto dâpa' ka Bhângkalan, ro-moro ta' lem matè. Dâ' remma sè cocok matè mendadak dhi' pampenthong bân aèng dhi' biko. Teppa' karè ngapa dinna' rèya? Nah, lagi ngonjhâng du kalè pala èpatè'na. Hat-sehat molè ka Bhângkalan, enjâ' pagghun odi' ta' tè-matè. Sè nèngghu pangajiân. Iyâ pagghun ta' lemma. Daripada lanjhâng, oh. Gak ada yang tahu, mati itu tidak ada yang tahu. Ada orang sè bisa memprediksi mati, betul? Nggak ada orang yang bisa mengira-ngira kematian. Ada orang sè tao ka tandhâna matè, Ka'. Kèng kapan la bâdâ rèng matè, ro pas kabbhi ngoca', "Eh, manglo kala engko' ngantok, è, ko'. Ko' mon ngantok lakar kèng kapatè'ana, è, ko'." Kan gitu, "Iyâ, engko' malem amèmpè moghâr bhungkana nyèyor. Engko' mon amèmpè moghâr bhungkana nyèyor, kèng kapatè'ana." Sèttong ngoca', "Iyâ, engko' amèmpè ghighi èpongka', è." Kèng sè èkabâlâ kapan la bâdâ matè, mon sabellunna ghu bâdâ rèng ngabâlâ jhâ' matè, yâ. Kèng kapan la matè, pas kabbhi tao tandhâna. Iyâ, kalang. Adâ', Ka', adâ' tandhâna matè nè. Matè nèka kasokanna Allah, ghulâ bân ajunan ta' ro'-noro' para rabu. Bhender. Sekitar 4 hari yang lalu, è tèmorra compo' nèka bâdâ orèng matè mendadak. Matè mendadak, Ka'. Nèka ta' èkasangka alako. Molèna alako. Nèka ghu ta' ambu sakejjhâ' è dâlem masjid. Ayom-ciyom. Kèng sè nyèyom santa' ghâllu. Sepeda motor èciyom bi' Agya. Hah? Iyâ, tabrakan. Iyâ kan padâ yom-ciyom juwa. Iyâ, jhâ' pas èghighiri dinna' ko'. Teppa' karè ngapa dinna' rèya? Iyâ, dimma bâdâ sepeda motor lakè' binè', Bu? Bâdâ. Mon lakè' bâdâ apana sepeda motor? Bâdâ knalpot. Mon sè binè' nyangghu dâ' knalpot. Oh, bâdâ. Kala nyangghu cè' bughengnga ngara ko'. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, mon èpèkkèr kaulâ bân ajunan, matè nèka adâ' sè onèng para rabu. Urusan matè pasra ka Allah. Kèng kaulâ bân ajunan ollè usaha carana kalabân du'a. Ngghi? Dhâddhi mangkèyan sampèyan mon marè bhâjâng pènta ka Allah, "Allahumma tawwil umrana, Allahumma tawwil umrana." Ya Allah, palanjhângaghi, ya Allah. Palanjhângaghi, ya Allah. Mè' aghellâ' sampèyan jhâ' rèng akandhâng ngoca' omor ghulâ. Palanjhângaghi omor abdhina. Dhâddhi, ghulâ bân ajunan ollè mènta lanjhâng omor. Ca'èpon ulama, sè pentèng ghulâ bân ajunan mènta ka Allah, meskipun omorra ta' èpalanjhâng ongghuwân para rabu, maka èssèna omor nèka bi' Allah èpabarokah. Orèng sè mènta lanjhâng omor, omorra pagghun omor 50, omorra pagghun omor 100, tapè èssèna ibâdâna bi' Allah èpabânnya', nèka tandhâ lanjhâng omor. Mandhâr sè hadir lanjhângnga omor kabbhi. Lanjhâng omor sè barokah. Pon, mreddhung nèka. Lè satengnga jam la. Hah? Jhâ' ngo'-congngo'. Jhâ' terro tao engko', Bu. Bâh, iyâ. Lè mangkana jhâ' dibâbâ jhâ' ngo'-congngo', jhâ' engko' terro tao. Bâh, iyâ, jhâ' kol, adhu. Cermet jhâ' dinna' rè ko'. Iyâ, jam rèya, yu. Lucu. Toronna ko'. Enjâ', mayu, ko' makè Bhângkalan mon ta' dâgghâ ro-toron, ta' toron. Mangkana jhâ' rèng anejjhâm èro jhâ' congngo' èsoro raghâ dâ' nem. Wah, teppa' karè ngapa dinna'? Pon, dhâddhi bâdâ bhârâng sè ètangghung bi' Ghustè Allah, èngghi? Ponapa sè ètangghung sè partama? Urusan odi' bân matè nèka urusanna Ghustè. Ghulâ bân ajunan nèka para rabu, usaha ta' usaha, ghulâ bân ajunan ghu toman mènta odi'. Ro-moro ètemmo bâdâ, padahal ta' mènta ghulâ bân ajunan, kan? Mè' ro-moro odi'. Odi' nèka ètangghung Allah. Matè ghulâ bân ajunan. Ghulâ bân ajunan makè mènta'a ta' matè pagghun ta' bisa, pagghun matè. Karna odi' bân matè ka'dinto mutlak prerogatif Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampèyan ta' toman mènta lahir dâri embu' sèra. Ta' toman mènta sampèyan ka'dinto para rabu lahir è Tongas. Ghulâ padâ ta' toman mènta lahir è Bhângkalan. Mè' ro-moro bâdâ è Bhângkalan. Mè' ro-moro odi'. Kaulâ bân ajunan urusan matè ka'dinto bân odi' mornè paparèng dâri Ghustè. Tung. Nomor dua, rizki ka'dinto merupakan paparèngnga Allah sè ètangghung bi' Ghustè Allah. Èpakowat dhâbuna Allah dâlem Al-Qur'an, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." "Wa ma min dabbah," dan tidaklah hidup dari dabbah. Dabbah itu adalah hewan yang berkaki empat, otabâ hewan sè aghâremmet. Ca'èpon sabâgiyân ulama, manossa nèka termasuk dabbah jhughân. Manusia dan semua makhluk hidup itu rizkinya ditanggung Ghustè. Rizkina ghulâ bân ajunan ta' maso' akal, Ka', padâ bân matè. Tor kadhâng sè alako sara ollèna bâdâ, Ka'? Lakona sara dhiddhi' ollèna bâdâ. Bâdâ sè lakona dhâmmang ollè bânnya'. Nyopèt. Bâ kan dhâmmang lakona, Jo. Tapè kan bânnya' ollèna. Ada warteg buka 24 jam nonstop. Sehari semalam itu cuma dapat 4 juta, 5 juta. Saarè samalem ta' notop, Ka', ollè 4 juta, 5 juta. Sementara ada manajer yang hanya satu kali tanda tangan, dia masuk kantor pagi jam 7 dan keluar jam 14, kol 2 ampon molè, hanya dengan satu kali tanda tangan dia bisa mendapatkan 5 miliar para rabu. Kejjhâ' bân jhâu, kan? Ma' bisa sanèka. Sampèyan ta' osa kèr-pèkkèran, rizki nèka bânnè dhing ghulâ bân sampèyan. Ghulâ bân sampèyan nèka coma andi' lako. Mon rizkina dhâri Allah, mangkana ca'èpon Allah, "Al-kasbu minka wal haslu minni." Empèyan sè alako, sè mahasèl Ghustè. Mangkana lako bân hasèl nèka ta' padâ, para rabu. Makè padâ ajhuwâlân sapora, padâ ajhuwâl bakso. È pasar arampak, tempatta arampak, sè èjhuwâl padâ bakso, ollèna ta' kèra padâ, Ka'. Karna lako sè dhing manossa, rizki nèka èparèngè Ghustè. È ma' tèmor ajhuwâl bakso, bisa mellè sapèda. È ma' bârâ' ajhuwâl bakso, sapèdana nangghing jhuwâl. Ghemmet noro' bândal modalla. Ta' bisa. Bân mon Allah aparènga rizki nèka para rabu, karna Allah sè nangghung, makè la ca'na manossa ta' maso' akal, pagghun andi' rizki. Torè ghulâ atanya'a, mon manossa bisa ngakan para rabu, mon ghulâ bân ajunan bisa adhâ'âr, lo' ghetton, andi' tanang, andi' soko, asakola SD, coba pèkkèr cacèng. Cacèng rè dâ' tanangnga, cacèng dâ' sokona. Yâ ghulâ lo' toman mangghi bâdâ cacèng sakola SD rè. Tapè cacèng nèka odi' kabbhi para rabu. Ma' bisa ngakan, ma' bisa andi' rizki. Karna wa ma min dabbah illa 'alallahi rizquha. Rizkina manossa bân rizkina sèra'a saos pagghun ètangghung bi' Ghustè. Jelas? Dhâddhi mon rizkina nèka makè ta' alakowa, pagghun dâpa' mola dhing ghulâ bân ajunan. Empèyan kanto ta' karo kèng toju' pas èberri'i berkat tong-ngèdângan. Yâ mèlo kan, mèlo kan? Oh, bâdâ sè ngala' duwâ'. Ta' mèlo. Karna Allah sè nangghung, mangkana bâdâ mèlo, bâdâ ta' mèlo. Oh, yâ ko. Abâ kan èngghi toju' padâ. Adhebbhâ padâ adhep dâ' enna', mè' bâdâ mèlo, mè' bâdâ ta' mèlo. Karna sè nangghung rizki nèka Ghustè. Jelas, jelas. Empèyan ta' alako kanto, enten ta' alako, kèng mon andi' rizki bi' Allah èberri'â, mèlo para rabu. Sampèyan entar kanto, kèng mon ta' andi' rizki sampèyan ta' mèlo. Bârâmpa orèng sè lo' mèlo? Tadâ' kèya. Iyâ, mon tadâ', iyâ, jhâ' sa-kasa, berarti lakar empèyan ta' andi' rizki. Empèyan jhâ' pas, "Oh, lè, berkatta pas ta' cokop." Bânnè berkatta sè ta' cokop, empèyan sè entar bânnya' ghâllu. Sala la sè entar bânnya' ghâllu, pas bâdâ sè ngala' duwâ'. Dhâddhi rizki nèka, torè ghulâ acarèta. Bahwa orèng nèka mon bi' Allah la kodhung èberri'â rizki para rabu. Tor kadhâng kodhu ta' maso' akal, èngghi. Ghulâ tanya'a. Ghân bârâmpa aèng nèka? Bârâmpa? 3.000. Nèka sè 3.000 mon ètegghu' dhâghâng, mon ètegghu' kèyaè, 100. Air yang sama, merek yang sama, tapè laèn orèng, ta' padâ pèssèna. Anapa? Allah sè nangghung rizki nèka. Empèyan mello di pasar sè ngèbâ nèka. Èjhuwâl, tèghâ' mello. Bâjhu nèng 3.000. Kèyaè bâdâ è dâlem, apa dâteng rèng bringènan nom. "Assalamualaikum." Dâ' kamma? Bârângèna nom, Kèyaè. Parlo napa? Ana' ghulâ bâri' maèn bal, Kèyaè. Molè ka roma pas akandhâ kadhibi', pas ngacamong neng ghin tegghu', Kèyaè. Tako' kèng teppa'na berrit, nyo'on barokana, Kèyaè. Kèyaè ngala' aèng, Pak. Pas èca'-maca'aghi. Ènom dâ' remma, Bu'. Èca'-maca'aghi, dâ, Bu'. Mon dâ' iyâ ca'-maca'aghi, mon ènom kan dâ' iyâ. Ma' ta' tobi dâna èbâca'aghi bân ènom lekka. Ijâ lè bârâng èbâdâ iyâ kabâlâ ènom. Marè èca'-maca'aghina, Bu'. Mon ènom rè kan dâ' iyâ. Bhender, Kèyaè, ko'. Rèken ko' bâghellâ' nyengghu ta' bhender berarti bi' rèya. Laporraghi polisi bi' ko' marè namèyan. Kulâ kabâlâ ta' bhender. Aro bâdâ polisi, bân. Èteppa'na pasal penistaan agama marè namèyan. Wahahaha. Ca' ghellâ'. Èlaporraghi kèya bi' ghulâ sampèyan arèna. Pelecehan seksual. Apa sè cet-rocet, jâ? Jiyâ nyengko. Dâri ka'dimma? Dâri Bringin Anom, Kèyaè. Ngala'aghi aèng bi' Kèyaè, pas èca'-maca'aghi. Apa iyâ kan rahasia sè èbâca, Bu'? Bâ kan rahasia, mon pas èpakajâ sampèyan lo' mènta maca dhibi'. Iyâ, rahasia perusahaan ta' nèng pakajâ rèya. Marè bâca bi' Kèyaè pas èsarèpo. Pas Kèyaè adhâbu, "Nèka, ènomaghi, maca'aghi bismillah tello kalè, maca'aghi sholawat 1000, jhâ' anyabâ." Hah? Apa? Nè'matè, yâ, Ka'. Sanèka karo sholawat 1000, matè. Èro maca sholawat 1000, matè, ko'. Èngghi sakalangkong, Kèyaè, kaulâ amit langsung Palèman, Kèyaè. Salaman bârâmpa? Nyabis bârâmpa? Ajâ mon sè entar ka sorang, mon ngèbâ bhâreng kaduwâ, ollè bârâmpa? Pagghun 100 nyongkem sèketan, Ka'. Dibagi dua. Arèya sè marogi Kèyaè, kopi abi' du gellas pagghun 100. Mangkana mon entar Kèyaè jhâ' nya'-bânnya' ka sorang bhâi dâ' iyâ. Mon bânnya' songkemman è Birji dâ' iyâ, bhâi kambhuli'i. Jhâ' ghellâ', jhâ' ghellâ'. Harus serius kok nih. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Palèman para rabu, abu kalaggu'na ghi' sobbhu, tok, tok, tok. "Assalamualaikum." "Oh, sapa ta', Bu?" "Kaulâ dâri Bringin Anom, Kèyaè." "Bâh, sè bâri' ghi?" "Èngghi, Kèyaè." "Bâh, ma' abâli polè, ta' bârâs ana'na?" "Alhamdulillah, saè, Kèyaè, jhudhu." "Mè' abâli polè?" "Ta' langkong, kancèngaghi, Kèyaè." Èro kancèng tako' panyakèt ta' abâli polè. Èngallaghi aèng polè bi' Kèyaè. Èbâca polè sè bâri' ron. Èkèmo'è ko'. Èbâca pas èbâghi nèka. Mon la bârâs, bâghi bân marè bhâjâng nèka ghi, marè bhâjâng sobbhu mangkèn, dhuhur, asar, maghrib, isya, bân marè bhâjâng ènomaghi. Èngghi, Kèyaè, Palèman, Kèyaè. Nyabis polè, bârâmpa polè? Ollè 200 la. Dâpa' ka Dâjâna Tanèyan abâli polè, "Kèyaè, napa polè?" "Èpacokop bârâmpa arè, Kèyaè, nèka." "Oh, nèka pacokop arè samangkèn bân marè bhâjâng, kèdhi' marè isya patadâ'." "Oh, èngghi, Kèyaè." "Sè lagghu', Kèyaè?" "Bâli polè kanto." Dhâddhi mon sabulân ollè bârâmpa, Kèyaè? Ollè bârâmpa? 3 juta, kèng nyarèpor, yu. Ma' laèn, rejhekkèna manossa ta' padâ. Kèyaè asarèna kol 9 pagi, thok-thok-thoghân tamoy ngèbâ bherrâs. Èngghi. Sè lakè' ngèbâ amplop, sampèyan tèdungnga kol 10, pas bâdâ thok-thok-thoghân. Jhâ' kor bukka'è labâng. Tèngghu dâri cendela ghâllu, ajo anggotana Bank Mekar. Allah, jhâ' akopa', potongan rèng ko' tao kabbhi, yo. Arèna sè ghuring bâddhâi ka bingkar, mowana glowing ollèna Bank Mekar, ta' nèng. Iyâ. Bâ kan paddhâng rè, mon la mowana potè lè'èrra celleng rè Bank Mekar, yâ. Lah, kecuali la nga' ghulâ sakalè nèka. Kalambhi potè, koca potè, alhamdulillah, mowana celleng bi'-dhibi'ân. Koca èlang, koca celleng ghi' ghulâ, ghi' bânnè malem. Adhu, koca. Ghulâ mangkadhâ ghellâ' sobbhu nèka para rabu, nyarè koca èlang ghulâ. Panemmo koca potè, èangghâ ya teppa' kajhi tas bânnè, ajhina è attas è bâbâ bânnè, ya lo, Pak. Napa? Abâ' jhâ' India sampèyan. Nèka acara haul. Haul nèka adu'aaghi orèng. Masa adu'aaghi orèng matè, pas èkèrèmè lagu India? Mon acara mantan ro mènta lagu India. Mon nga' nèka makè lagu, coba lagu istighfar, ghi. Lagu sholawat, ghi. Otabâ lagu sè mengandung hokom. Torè jhâ' sampè' loppa. Dâ' iyâ, ro? Atobhât dâri dhusa, ma'lè ta' maso' naraka. Teri-teri akomi. Adâ' ngalto'. Èlè peddhâng ponakanna Salman Khan pècèng-pancèng dinna'. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, rezeki itu yang ngatur Allah, para rabu, kaulâ bân ajunan ta' ro'-noro', kaulâ carèta'a, ngghi. Bahwa rezeki nèka mon kadhung Allah aberri' makè ta' so-maso akal pagghun èparèngè, pagghun ollè, meskipun ta' maso akal pagghun ollè mon Allah kasokan aparèng. Arèya, jhâ' kancana ju'-toju' èyatorè ghândhi bâdâ kopina. Bârizki, mon la, padahal sè laèn terro kèng ghellâ' ma' tadâ' sala èyatorè kopi. Yâ tao mè' kadhibi' ta' èberri' laèn jâ. Hai Rizky. Sèttong bâkto ghulâ toman katamoyan dâri Bondowoso. Bondowoso nè, dâri sekitar Kè Malik. Dâpa' ka compo' para rabu nèka dâpa' sèyang sekitar dhuhur, ghulâ tadâ' berangkat pagi ampon. Dhâddhi lo' atemmo bân dhân ghulâ, lo' apangghi. Nèka biyasana mon bâdâ tamoy dâri Jhâbâ nè mon lo' apangghi bân dhân ghulâ masang jadwal nyabâ' nomer HP palèman. Dhâddhi ghulâ dâteng ètegghu bisa napa ta' bisa dâggi' èhubungi bi' kanca. Nèka pas ta' ellem molè, ghulâ adhântè'a kèyaè. Èngghi bi' ghulâ ghânè' binè' ro bherri' kamar, anu, Lè', bârâ' lao', mèndhâ' jhâu. Bâh, jhâ' nèka bân binèna. Tako' monyèna èkèdhing. Bâh, maksod mara, hahaha, ko. Maksoddhâ, tako' monyèna notop labâng. Kan mon bâdâ tamoy ngènep, pas tuan rumah notop labâng kajâ, kan parasaan tamoy, kan? Padahal tuan rumah sè notop labâng biyasa kèng toman jhâ' la tamoy, kan? Apa kèng polana engko' ngènep, kan, sanèka, kan? Dhâddhi tako' monyèna labâng maksoddhâ. Dhâddhi, èro anu bi' ghulâ. Soro bherri' bun bârâ' lao' mèndhâ' jhâu nyang ghulâ kamar. Sampè' ghi' lagghu ngènep nèka. Ghi' lagghu la bânnya' tamoy laèn para rabu. Polana bânnya' tamoy laèn bi' ghulâ ètanya'aghi dâ'-adâ' jhâ' nèka molaè bâri' ètanya'aghi kaadâ'. Pola bâdâ kasokanna sampèyan, Ka'. Pola bâdâ kasokanna cang ghulâ. Tèghâl sè laèn kaadâ', Kèyaè, ghulâ dâggi' dhi-budhi rahasiaè. Buh, aotangnga pèssè cang ghulâ. Bu ma' rahasia. Yâ sè laèn bi' ghulâ tanya'aghi kaadâ', tamoy laèn molè, nèka pagghun ta' molè. Tanya'aghi bi' ghulâ polè. Masanga jadwal ghi. Bhunten, Kèyaè, lo, lo, pèssè ongghu èotangnga cang ghulâ. Bâdâ Bondowoso adhântè' molaè bâri' bânnè kèng masanga jadwal. Pas ètanya'aghi sung-langsungan bi' ghulâ. "Parlo napa sampèyan, Ka'?" bi' ghulâ. "Parlo napa sampèyan?" Pas sanèka sambidhâ, "Bhunten, Kèyaè, ghulâ kèng niyat tasakkuran." Alhamdulillah, salamet pèssè cang ghulâ. Ternyata kèng niyat tasakkuran. Niyat tasakkuran dâ' remma. Pas ajâwâb, "Dhân ghulâ, Kèyaè, ri'-bâri'eng niyat mokka'a toko, terro usaha'a. Kèng ghulâ bingong, è ka'emma tempat sè strategis mokka' toko tempat sè sèpa', bân ajhuwâl napa sè saè. Dâlem kabâdâ'ân bingong nè ghulâ pas amèmpè. È lem mèmpè pas èdâtengngè sampèyan, lho, ejjin sapa ro pangko' cang ghulâ. La dhâddhi ap-sa'ap ghulâ na'. Lantaran karèng tèdung bârâ. La ghulâ è lem mèmpèna pas èentarè sampèyan, Kèyaè. È lem mèmpè pas èberri' petunjuk bi' sampèyan. Tana nèka èpakon bangun toko, nèka èpakon jhuwâl. Ètoro' bi' ghulâ, Kèyaè. Alhamdulillah, mangkèn sukses, Kèyaè. Pas hasèl ghulâ mangkèn. Dhâddhi ghulâ kanto nèka kèng niat tasakkoran ka sampèyan, polana sampèyan sè aberri' onèng è lem mèmpè, ghârâ-ghârâ patonjhung sampèyan dân ghulâ pas hasèl. Mangkana ghulâ kaniat molaè bâri' lakar kèng niat tasakkoran. Pas makalowar pèssè para rabu, bâdâ amplop tebbel èssèna. Pas nèka niat tasakkoran dân ghulâ, pas èjhuluwaghi ka dân ghulâ. Ghulâ jhâ' rèngan ta' asaromasa, jhâ' bânnè ghulâ sè malaè. Jhâ' rèngan ghulâ ta' toman maso'an ka lem mèmpè. Jhâ' mon ghulâ maso' bânnè amèmpè. Bâh, maksod ta' lo' toman maso'an ka mèmpèna orèng. Sènga' ètokol bi' ghulâ marèn, ghi mon ta' bettah. Apa kan bânnè ghulâ, jhâ' ghulâ ta' asaromasa kan? Jhâ' rèngan bânnè ghulâ, sè nyoro bânnè ghulâ, sè aberri' tao nèka ngamèmpè dhibi'. Pas tasakkoran aberri' pèssè ka dân ghulâ. Jhâ' rèngan ghulâ ta' andi' usaha, artèna ta' bânnè usahana ghulâ. Pas aberri' obâng, ètola' bi' ghulâ. Dhâddhi ca'na ghulâ, "Enten, enten, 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 enten," dâ' iyâ ghulâ. Ètola' bi' ghulâ, ta' endâ' ghulâ. Hah? Èngghi, bhunten, bhunten, enten, enten, jhâ' rèngan ghulâ ta' anu ca'na ghulâ. Polana ghulâ ngoca' enten, pas èsabâ' dhibi' ka lumessa, Ka'. Èpaksa. Iyâ, polana orèng amaksa para rabu, iyâ ghulâ makala jhâ' tuan rumah, Ka'. Makala. Loh, takut terjadi hal-hal yang tak diinginkan. Pon pas orèng, "Kala', kala'," mon ta' èkala' kan takut terjadi kekerasan, apalagi nanti berhubungan dengan pidana kan ta' saè. Dhâddhi, bâ' kan orèng amaksa tako' pas atokar kan ta' nyaman, Bu', ca'-oca'an tuan rumah, iyâ neng-enneng ghulâ. Makala tamoy nèka molè para rabu sampè' mangkèn ghulâ ta' ambu sè adu'a. Dâr bânnya' arè ngamèmpè, ya Allah, ca'na ghulâ. Jhâ' mon pas bânnya' rè ngamèmpè ghu'-lagghu' nèka. Mon pas lagghu' ghi' lagghu' pas dibringin anom katello pas ka compo'. Nè, "Assalamualaikum," iyâ. "Waalaikumsalam. Dari mana?" "Saya dari Wringin Anom, Yai, yang kemarin ngisi." "Oh, mau masang jadwal, ya?" "Tidak, Kiai." "Mau apa?" "Saya mau pertanggungjawaban, Kiai." Nè' binè'an pas ka roma katello. "Minta pertanggungjawaban apa?" "Saya sudah mimpi dua kali, Kiai." Nah, nèka mon sè entar ka roma nèka omor 20 sè binè', bi' ghulâ jawab, "Walid, Nak Dewi boleh?" Mon sè entar omor 20, mon sè entar omor 50, bi' ghulâ jawab, "Ghulâ ghi' istihorowa ghâllu, Bu'." Insyaallah petteng istihorona marèn. Èngghi lagghu' ghi' cèthak lem-malem mencret. Engko' ta' ollè kaonjhângan. Kèng mon omor 20, kè janda, lo. Iyâ pola, ru. Ghi' pura mèmpè pas ka roma bâri' ongghu pola, pas mèmpè bân-temmon bân ko' langsung. Allahumma sholli ala Muhammad. Congo' polè, ko'. Arapa jhâ' nyongngo' dhing dhibi', ko', yu? Lah, mon dhing dhibi' apana polè ècongngo', makè èperghem arapa? Ejjhâm. Bâh, ghulâ nèko jhâ' bânnè bânnè kèng ambuwâ, kèng nèko jhârum matako' matè. Mangkana enjâ' aghuli dâ' iyâ kèng. Jhârum ejjhâm. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, bâdâ bârâmpa sè ètangghung bi' Allah. Nomer sèttong. Matè, urusan matè, urusan. Nomer dua, rezeki. Nomer tello' sè ètangghung Allah nèka jhudhu, para rabu. Jodoh itu merupakan pemberian Allah. Jhudhu nèka bânnè pèlèyan. Sè pèlèyan nèka pa' tèngghi. Jhudhu bânnè pèlè. Paparèng Allah sè nangghung, mangkana jhâ' ghetton sampèyan rèng lakè'. Ko' ghulâ ghu' mon abinè, otabâ rèng binè' ko' mon alakè terro sè renjhâng, terro sè ghântheng, terro sè soghi. Ollèna bâ'-jubâ', pandhâ', celleng, akento'an ta' ambu sakalèan. Kan tidak sesuai dengan ekspektasi, ca'na na'-kana' mangkèn. Èngghi, kan? Ta' sesuai bân hayalan. Anapa ma' bisa sanèka? Jhudhu nèka bânnè mèlè, jhudhu nèka paparèng. Nyamana paparèng, jhâ' nya'-bânnya' komentar, pabânnya' sokkor ka Allah sè aberri'. Jelas? Jelas? Empèyan, mangkana jhâ' ghetton, empèyan mon bâdâ jhudhuwân enga' sèng ta' patè settèl, sè binè' raddhin, sè lakè' jhubâ', empèyan pas ngoca', "Mè' endâ'." Iyâ, ma' ta' endâ' jhâ' paparèng. Jhudhu nèka paparèng Allah. Cinta itu datang bukan hanya karena alasan tampan, tapi siapa yang bisa memberikan rasa nyaman. Bhender, bhender. Arapa makè bâ'-jubâ', jhâ' andi' Pajero. Makè ghântheng mon adhârâ. Arapa makè bâ'-jubâ', jhâ' rèngan pratèn. Arapa makè la ghântheng, cerrè'. Mon abhâlânjhâ ètanèngè, mon ngoca' kasar. Enjâ' makè bâ'-jubâ', mon akandhâ ka sè lakè', lo' toman mreddheng. Ta' raddhin, Ka', mon parlo celleng, kèng lo' toman makerdu'ân alès. Mon akandhâ lo' toman kasar, lo' alabân ka sè lakè'. Empèyan makè la bâdâ è lowar aghâr molèya tok, Ka'. Tennang bâdâ è roma, ro enjâ' sè binè' ta' raddhin. Sè binè' ta' konèng, sala jubâ' celleng. Kèng mon akandhâ ka sè lakè' lo' toman kasar, mon èsoro dhuli mangkat lo' toman alabânan. Senneng ta' senneng? Atemmo bân sè lakè' mèsem tok. Atemmo ghi' lagghu mèsem. He. Sè lakè' mangkadhâ ka tegghâl atemmo polè bân sè binè', mèsem polè. He. Sè lakè' dâteng kol 11 atemmo polè bân sè binè', mèsem polè. He, dâ' iyâ. Empèyan kan ngoca', "Alhamdulillah, tang binè ghilâ," kan èkowa. Ghântheng bân raddhinna ternyata mon èkèr-pèkkèr bi' dân kaulâ coma untuk èpatao ka tatangghâ. Mon è roma ta' abahas ghântheng raddhin, apa ca'na lakona, apa ca'na tèngkana. Bhender? Makè la raddhin mon sè lakè' ngoca' tello keccap, sè binè' tello jus ta' ambu sakalè. Paraddhinè mowana papotè'è kolè'è, bu, jhâ' makè la potè kapan tèdungnga lampu èpatè'è padâ nang ghin raghâ kèya. Ta' iyâ, Bu? Mon sè lakè' karo kèng ngoca' tello keccap, ana'na tapakpak, bi' sè lakè' èkoca', ana'na jhâ' pas tèghâ tapakpak kèng pas ta' èjâgâ, lè'. Ebu sè nyambit ghi' anyabâ ghâllu. Enga' rèng akiro adhâ rowa. Enjâ' rèng lakè' cè' ghâmpangnga manglo ka rèng binè' nyaku kèng ta' rèpot, mon ghilâ dhibi' kèng ta' mella' bikinna matèn. Tèngghu rèng binè' bânnè kèng ta' alako, rakona ghi' ta' madhi masapowan dhi masè atana pas karo kèng. Tèngghu, Ka', jhâ' pas karo kadhibi' ajâ nang rèng kaduwâ, Ka'. Bânnè pas karo kèng engko' makè lakè' ta' èkalako bârâ' kèng binè sè sala ghi' tho', kèng ta' mella' bikinna matèn ajâ. Engko' jhâ' bânnè kèng ta' lesso, aku jhâ' bertobat palambâ'. Ta' èkabin kakè jhâ' kolambâ' polisi kaduwâ sala marako kèng ta' dhâddhi. Rèng lakè' karo nyaman ngoca' cè' nyaman engko' ta' lesso ngara. Dhâddhi rèng binè', engko' jhâ' sala ngandung 9 bulân kadhibi', rèng bi' antara odi' bân matè. Nyoso 2 taon cè' engko' kita ro'-noro' pas anu. Oh. Jhâ' akopa' empiyan sè èkoca' rèya. Kakè sè èkoca' rèya. Oh, pa ta' totodus. Itu namanya mengopai diri sendiri. Kopa' ka rèng apa dinna' rèya? Sè èkoca' kakè, sè akopa' kakè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bâdâ è kamma Kè Malik? Bâdâ è parjhâlânan? Bâdâ è jhâlân? Apa makè è Bhângkalan jhâlân bâdâ kèya? Kaulâ nèka la sajjhâm molè jhâ' kaulâ bâdâ dhuhur pangajiân è Madhurâ. Kaulâ kèng dhemmi nèkanè hajhât towan roma nèka, kaulâ berangkat sebelum sobbhu, tamoy ghellâ' dina'aghi. Ontong tamoy di Lumajang ghellâ' nèka dâteng satengnga 4. Dhâddhi ghi' tapangghi bân dhân kaulâ. Abu, bânnè kèng ta' kanto nè kaulâ, kadhârina santa' mobil tako' ta' nyapo', haram ebbâna mobil dâgâ bunter. Ampon ta' bunter dâ' remma ko'. Iyâ, kaulâ urusanna sampèyan, jhâ' urusanna dealer, jhâ' paro nono. Kan jhâ' la mobil, iyâ urusanna banser, jhâ'. Janji kolettung. Kaulâ soro ceramah sampè' kolettung. Iyâ, jhâ' ngonjhâng penceramah, ngonjhâng diesel rowa, yu. Ajokor bâdâ solar makè sampè' maghrib ta' kèra matè jhuwa. La pèrengngaghi, ded, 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 iyâ. Sebbel, deh. Dhâddhi, para rabu, jhudhu nèka kasokanna Allah, mangkana urusan jhudhu nèka kaulâ bân ajunan jhâ' nya'-bânnya' komentar. Mon urusan jhudhu jhâ' nya'-bânnya', bâdâ toro kadhâng abhâkalan 4 taon ta' dhâddhi, bâdâ tadâ'? Toro kadhâng rembughân ollè samalem langsung èpakabin. Kennèng tangkep. Sè 4 taon long-molong ta' dhâddhi, rèng samalem langsung èpakabin. Bhender? Kholil Yasin itu dulu pernah meminang enam perempuan. Tapi ketika rèng binè' èpènta ghulâ, jawabanna hampir sama, "Mohon maaf, Mas, kau terlalu tampan untukku." Saya tunangan itu 6 bulan. Tapè ta' dhâddhi, sè binè' mènta paburung. Sè binè' lo' endâ' polè. Allah. Itu pada tahun 2014. 2015 saya menikah, pas bâdâ rèng binè' sè endâ'. Mè' teppa' ka sè mabu' sè kowan. Laèn adâ' endâ', mè' endâ' kadhibi'. Pada tahun 2018 saya mulai ceramah. 2019 mulai masuk YouTube. 2023 akhir dulu sè ta' endâ' ka ghulâ, pas nelpon. Saya siap. Lambâ' sè lo' endâ' ro. Lambâ' ghulâ èdina'aghi, pan mangkèn pas endâ' polè, Ka'. Pas makè dhâddhi merduwâ' lo' apa-apa. Ngèjâwâb bi' ghulâ, "Bawalah cintamu, berikan pada yang lain. Terlanjur sakit, hati terlanjur sakit." Ho, colo' pelka'. Jodoh itu sudah ada yang ngatur. Dhâddhi ghulâ bân ajunan, mangkana lambâ' kan, sampèyan lambâ' mon zaman kona kan bânnè car-pacaran, kan rat-soratan, ta' ènggi, Ka'? Soratta bi' sampèyan, essèna lo' patè bânnya' jhâ' karo kèng sanèka, Bandung dulu baru Jakarta. Senyum dulu baru dibaca. Pan è dâlem, to the point, satu titik di belakang koma, situ yang cantik siapa yang punya, dâ' ro. È luar pan è kolpet bâdâ pantunna polè. 4 kali 4 sama dengan 16. Sempat tidak sempat surat ini harus dibalas, dâ' ro. Pas ètampè è kolpet empa', sebelum èbâghi èmènnya'è ghâllu. Mènnyang mènnya' ro'om, ro. Apa nyamana? Spalding. Nyapo' ghulâ, nyapo' loh. Saya ini kelahiran 89. Mangkana ghulâ nyapo'. Saya lahir tahun 1989. Dhâddhi ghulâ mangkèn omor 17 taon. Sing ta' bisa èpamolè kadâ', dâ'. Hubuh. Rat-soratan lambâ' bânnè car-pacaran. Sorat ghânèka lo' amon-temmon lo' èbâghi dhibi' lambâ'. Sapa sè maghi? Bu'-embu'na rowa. Ca'na mangkèn ma' jomblang lambâ' bu'-embu'an, ghi. Alhamdulillah, car-pacaran 2 taon, ghu dhâddhi bân pacar, jhâ' akabin bân bu'-embu'na rèya. Kan bânnya' bu'-embu'an sè èkolè kabin, kan? Karena selalu bersama, lama-lama ada rasa suka, dia, no. Bân abit pas kèr-pèkkèran, pas ngoca' acella' sambi akaca, ngala' odheng è lem pettè, mon mella' peddheng è mata, kèng mon meddhem bâdâ è atè, ya. Huwit-huwit. Mangkana tello' nè ta' maso' akal. Matè ta' maso' akal, para rabu. Rizki ta' maso' akal. Sè nomer tello', jhudhu ta' maso', apa-napa? Nèka bânnè èator manossa, tapè èator Ghustè Allah. Sè tello' nèka sampèyan pagghun ètangghung bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matè ètangghung Allah, rizki ètangghung Ghustè. Jhudhu ètangghung Allah, mon bânnè jhudhuna makè usaha adhâ'âr ma' ta' dhâddhi, para rabu. Makè la sè mapèsa'a mon ca'na Allah jhudhu pagghun dhâddhi, karna jhudhu nèka paparèng Allah, ètangghung bi' Allah, kèng bâdâ duwâ' bhârâng nèka. Ada dua sesuatu, ada dua hal, sè duwâ' hal ka'dinto para rabu, mon ta' alako ghulâ bân ajunan, sè duwâ' nèka mon ta' usaha dhibi' ghulâ bân ajunan bi' Allah ta' kèra èberri'. Nomer sèttong, èlmo. Èlmo nèka mon ta' ajhâr, ta' kèra ollè. Jelas? Mangkana ma' kodhu entar pangajiân, mangkana mè' pottra kodhu mondhuk. Èlmo nèka lo' ètangghung, mon ta' ngajhi lo' kèra onèng, mon ta' ngajhi lo' kèra, ta' bisa. Kèyaè, pottrana kèyaè sakalè, makè pottrana kèyaè, mon ta' ngajhi ta' kèra onèng para rabu. Bapa'na kèyaè rajâ. Sala bapa'na kèyaè rajâ, pas ghi' lempo, kan rajâ du kalè rèya. Berarti termasuk kèyaè rajâna rajâ rèya. Sala kèyaè rajâ, pas ghi' lempo rèya. Mon nga' ghulâ kan kèyaè kènè'. Kèng orèng ngetthok sè kènè' ghulâ, mon. Apa? Ayo, jâ' ro'-noro', no. Makè la pottrana kèyaè, kèng mon ta' ngajhi, ta' kèra alèm. Mangkana ca'èpon ulama, "Ta'allam fa laisal mar'u yuladu aliman, wa laisa akhu ilmin kaman huwa jahilun." Ta'allam, ajhâr sampèyan, "Fa laisal mar'u yuladu aliman," tadâ' orèng lahir dâlem kabâdâ'ân andi' èlmo. "Wa laisa akhu ilmin kaman huwa jahil." Dan tidaklah orang yang punya ilmu itu sama dengan orang yang bodoh. Mangkana èpakon ngajhi, bâdâ pangajiân entar, mè' pola palèman dhi kanto dhâggi' bâdâ tambâna pangataowan sè èkollè bi' kaulâ ajunan. Allahumma. Lamon kèyaè saos ana'na mon ta' ngajhi ta' onèng, padâ rèma ghulâ bân ajunan. Kèyaè, Ka', kèng mon ana'na ta' ngajhi ta' kèra onèng, karna al-ilmu bit-ta'allum la bin-nasab. Èlmo nèka kodhu ngajhi, èlmo nèka lo' ètoronnaghi. Bânnè pan bapa'na alèm, pas ana'na alèm. Enten èlmo ta' ètoronnaghi. Sè ètoronnaghi nèka mengngè. Mon mengngè ètoronnaghi, tèngghu. Mon bapa'na, hik, dâi. Tèngghu ana'na, huk, dâi. Kalau mengngè itu diturunkan, tapè mon èlmo ta' ètoronna. Sè nomer duwâ', para rabu, ghulâ bân ajunan mon ta' usaha nèka ta' kèra ollè. Ponapa sè nomer duwâ'? Sè nomer duwâ', salamet. Salamet nèka kodhu usaha dhibi'. Mon ta' usaha salamet, para rabu, ta' kèra salamet, karna salamet nèka lo' ètangghung bi' Ghustè. Makè la nyamana salamet. Hah? Bâdâ? Mè' entar, Ka', salamet. Nyamana la salamet, andi' binè kan la binèna salamet. Andi' ana', ana'na, bapa'na, Pa' Salamet. Embung, Embung Salamet. Tarètanna, tarètanna salamet kan la keluarga salamet kabbhi. Makè salamet kabbhi mon ta' abhâjâng potton, Met. Alangkong nga', Met. Ghulâ mon molè tegghu'aghi tako' ngamok. Èbi' sapa sè lontar, Met? Lo' bisa salamet, nèka. Salamet nè tergantung usahana bâng-sèbâng. Makè kèyaè para rabu ghellâ' non. Adâ' jaminan salamet. Kèyaè. Nyangghupan kèyaè salamet. Tadâ' jaminan salamet. Mangkana para rabu, ghulâ bân ajunan mangkèn dâ' bhidhâna. Sè kemma sè bhâkal salamet antara nèka bân nèka, ta' èpangghi kèng mandhâr salametta kabbhi. Ta' èpangghi, sèra sè salamet. Arèya tok sè salamet karo. Adâ' ghi sè salamet. Salamet nèka ta' ètangghung Allah, salamet nèka usahana kaulâ ajunan. Mangkana pon ghi' odi' ghulâ bân ajunan torè jâgâ ibâdâ, torè jhâuwi haram. Termasuk salah satu usaha salamet mangkèn almarhum Haji Mustafa, almarhumah Ibu Hajah Mustafa, sè mangkèn èyaholè. Èhadirin para kèyaè, ajunan èondhâng, èsadekaè. Ka'dinto merupakan usaha untuk adhâddhiyâghi almarhum bân almarhumah nèka salamet. Apa-napa mè' nèngghin? Nèka biayana bânnè ta' bânnya' nèka, polowan juta nèka. Polowan juta, dâ. Dimma terop, dimma sound system, ma'. Ma' penting ghâllu abâdâghi acara sampè' apolowan juta nèka. Nèka untuk salamet sè sèdhâ para rabu. Bânnè untuk bhârâng dhâmmang, tapè untuk masalamet sè ampon sèdhâ, sehingga ketika ka'dinto mangkèn èhadiri ajunan, èkèrèmè tahlil, kèrèmè Yasin, èkèrèmè Qur'an, èkèrèmè sodako kadhi mangkèn, maka sè sèdhâ ka'dinto èpasalamet kalabân usahana kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Mandhâr tuan rumah Pak Farid sakeluarga sabâdâghi acara èghântè'è biayana sè bânnya'. Ajunan sè hadir demi nekkanè hajat mangkèn nèka mandhâr hajat sampèyan bi' Allah ètekkanè. Bân moghâ-moghâ kaulâ ajunan ta' coma bhunga apolong è dhunnya, tapè bhunga jembhâr apolong sampè' ka akhèrat. Amin, Allahumma. Para rabu, sè tello', empèyan ta' osa ngong-bingong. Urusan matè odi', urusan rezeki, urusan jhudhu. Empèyan jhâ' nya'-bânnya' akomentar, nèka kasokanna Allah. Nèka paparèng dhâri Ghustè. Kèng sè duwâ' nèka mon ta' usaha dhibi' empèyan, ta' kèra ollè. Pottrana empèyan ta' ngajhi, ta' kèra pènter. Makè pottrana kèyaè mon ta' ngajhi, ta' kèra onèng. Makè ana' rèng tanè mon èpangajhi pagghun alèm, para rabu. Ana' belum tentu padâ bân rèng towa. Napa-napa polè karo rèng tanè. Ghâlânon, malèng sakalè, belum tentu ana' dhâddhi malèng. Bisa saja dhâddhi copet. Sehingga padâ bhâi, ko'. Jhâ' la malèng bân copet kabâlâ padâ, yâ laèn. Dhâddhi, mangkana, mon bâdâ pangajiân torè entar, mon bâdâ majelis ta'liman torè agabung, karna ka'dinto lo' ètangghung èlmo nèka. Mon bâdâ kalakowan bhâghus pangajiân nèka makè ta' ollè èlmo empèyan maso' majelis dzikir nèka ampon salamet mangkèn. Amin. Mandhâr dhâddhi lan-jhâlân kasalameddhân. Amin. Bâdâ rèng towa sèdhâ torè du'aaghi, ka'dinto tamaso' usaha salamet. Amin. Allahumma. Dân kaulâ ampon sajjhâm lebbi para rabu. Bân dân kaulâ ta' bisa nambâi polè karna jam 1 WIB saya sudah harus sampai ke daerah Nyonèng Lao', Geger Bangkalan, Madhurâ. Dhâddhi, nè' sakonè' èdhâng, yâ lo' sakonè' sajjhâm lebbi pon. Kenapa? Korang? Kamu kurang. Aku udah. Sè mènta bonus mon laghânan rowa. Ghi' ngonjhâng nèng du kalè mènta tamba, ambi. Ngonjhâng bân taon, coma ghi' THR èberri', abi ko' kan langganan. Ngonjhâng du kalè mènta tamba. Bânnè karo bâdâna maghi modâlla ta' noro' mon dhâjâna. Kaulâ nyo'on èdhi kaadâ', cèpon tadi ada penggalangan dana kan, ghi? Minta sumbangan dhâggi' sambi lalu nunggu kèyaè, sambi majhâlân kardus, sambi penggalangan dana. Dan kaulâ nyo'on èdhi molè kaadâ', ta' langkong nyo'on sapora sè tadâ' bâtessa. Tako' bâdâ bahasa sè kalèro, tako' bâdâ bahasa sè sala, sapora'aghi, ghi. Mandhâr bâdâ'â manfaatta, ghi. Dhâddhi semangat alako bhâghus, amin. Dhâddhi semangat nyarè èlmo, amin. Mon urusan sè tello' ta' osa komentar, tatangghâ soghi, ta' osa kairi'in, nèka kasokanna Allah.